Kapadasan ni Kabsat Iping sa napud na nagan tintay drama. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras yu amin. Ngabsak ba iti drama, makablaawa mampay, da Edgar Agustin, Reynaldo De Pano, di Talapas Tarlac, Ken Violi Latonio, di Talinglingay Alicia Isabela, from Levi Busine. Kastiman ti ko na ni Kabsat Iping. Dirma ng biyanang, nalakaya na kabaro ta iti kaub ubingak trabaho tim pamaysak. Iso ajak na sango tinagaram. Kaya't iti nag-retire kon, kayat kun ti mga sawa ta masango kon ti agaram. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nay, papanamanan ka ba guys? Manipod simbangput ka, inaldaw mo't ta narumwar ka. Daytan sa mo lagin inom tararamida maun. Sa anak nga ginom ita, manang Lorey. Nay, papanam nga rod ngay. Inak man nagaray, manang. Nay, kunak ano awanan plano mga sawa. Kunak naglaklakay kalatan na baraw. Manjak mo ta. Jakmit nga min nasango tinagaram, edi ka ubingak. Tatrabaho tim pamaysak, edi nga inarabay. Iso nga itata nag-retire akon. Saan ako nabisay? Masango kong tiagaram. Ako na. Mabalin pa'y magkede Talaga mabalin pa ya. Napigsaak pa'y bait. Natibkir pa'y nagititumang ka o. Makaten round sakto pa'y ngagtaray jo oval diskulaan tiliming taraya. Sige, tama pa na ka. Ay weng, bangbang luman manang. Naibos mo tay bangbang lukaw. Gumatangak pa'y lano bigat. Kaing kakitaan ni Jay silid ko Adaw, tibang banglo ijay. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras mo, ading Jemina. Ni Tata Iping, da kayo matgayam. Asinot masapulyo, ni tatang ko ka di. Saan ading? Sika. Ni, apay tata, anyat masapulyo kanya. Kwa, pastrikin na tapno maibinsa-binsak nga ibaga tigagarak. Sumra kayo tata. Agyaman na kading. Ang tugawa ko na ding. Imayak, taumay ko idarirag. Kupi-kupak nga ayat ko, ading. I love you. Diya ko nagpalpalikaw pa'y, tanay. Mapanan titawang. Lakaya kaun. Iso amay mayat no direct to the point, bagak. Tata. No pampanunutem ti kinalakay kaun. Tawin kulat lumaklakay. Ngam ti puso, rikna, kinpigsak. Ubingak pa'y. Makabagkatak pa'y ti may sasako abagas. Ora itaray-taray ko pa'y bagkatin akit kabay lang. Anya? Nadamag ko nga may awan nubyom. Iso nga awan mo't siguro ti agungit anya. Adeng. Kwa. Kasla tatang kamutin. Katawunam ni tatang ko, saan? Uweng, ngam ubing tilangak ngam ni tatang baw. Kan napigpig sa akam isaw. Nabakbakidak pa ya. Kwa. Saan kayo aparigatin nga agaram? Taamin tayo, adda karbangan na nga agayat. Iso na laang, tadyak amon no addagasat mo kanyak wano awan tata. Adda ko nam ngamin aageng. Ngam di ka madalagan. Tasaan ka dagdagin ang mga klon kanyak. Agurayak. Basta di mo kumamot ibay-bayagin atan Kamkamatik ti panawan ading Jemina. Kitsapay la kuma. Tadalam na makin ka. Anyat kit kita amdita ka ba guys? Ni pare susi mo Kalablabas na. Itulod na ka no, dagi jay apo ko na. Naimbag pa'y day jay abats ko, tadan apo ko na. Ngamda tao, agara-ara makpay lang. Mangrugrugi akpay lang. Aga talaga kasta Ibagbagami ngamin kan ka idi mga asawa ka, ngam di mo matpatpat dyan. Ay, nuapay mo ngamin at ibabawi kit kalayo na maude. Nagliday mo't gayam tawan pamilya na. Nang runa ita, tawanan ti trabaho apaka kumikumak. Kahit asino nga rodar armam. Ni Jimena putot ni Elpidio. Anya, nagubingay. Apay awan lat makita makatawin na maun. Ubing tigayat ko. Tapno makaputo takpay.
Ubing unay day jay. Imbag no kayatan na ka. Amo namot nga da pensyon ko. Saan nga agrigat iti sidong ko? Iso adak kilakit di tinamnamak manang. Kanayo na kasarungkaran. Tapno ma-develop tirik na kanya. Nalakala apaklunan day jay. Oh, nga ta. Para makita kabagays. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Naimbang nga oras mo, ading Jemina. Ha? Ay, sumra kayo, Tata Iping. Agyaman na ading Jemina. Agtugawa ko na. Kumusta ading? Adda ka di mo't lanamnama? Kwa, kinasaritak ni tatang ko. Kat inungungtan nakmutan. Taapay ka nung in-entertainan kayo. Ha? Apay ka nungay? Di na kay ngamin kayat apara kanyak, Tata. Iso asar dengan dakon asar sarungkaran. Anya? Di na kanu kayat tila kay nga agbalin amanugang. Anya? Nakarubot day tang amam? Unam mo ilan saan alakay? Saan mo tamadlaw alakaya ka? Kaslay ni inaunan tupay iti sa nga pulo at tawon ni tatang mo gamsiyak. Jak kayat ti maungtan manen. Isa asumapol kayo kuman iti sabali nga armenyo, Tata. Nalastog una yun day tang amam. Ibagam tuman nga ron ngay subli na tayo binulod na awasay kin martilyo. Nabaybayagan a binulod na tayo jay. Ngam di na modlay subling. Ha? Sige, ibagak to, Tata. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. No siyak, ninamnama kung tikas ta mapasamak. Tamo ka di nakakayat ni Jimina. Kaya't nakumamit na dya Jimina. Ngam dya amana tinapilay. Iso ti kontra ti panagaram ko itanak na. Wan kit dit utang na yung pag-anakam At dapat binulod na awasay kin martilyo. Di na yung subsublay. Kunam ipadawat mo dagijay kan kuana. Kunak no nalipatam dagitan. Linipat ko mata talagan kay. Ngam maipalagip mo't nga raw takas dyan mo't ugali na. Kunam may lanawan na itultulong ko kinkwana. Nalabaybay amdaytan. Aklunam, di kasat mau. Di ka sumanaw akasta. No agaram ka ngamin. Tay saan nga ubing nga dayong amsika. Pilyam mo ngamin tay katawanam Saan nga rodin nga aganak no katawanak. Tekaw ubingan na. Tapno makapututak pa itilyam Kumatangak man Loida. Anyat gatang, Mang Iping. Sabon man apagdigaw sikan panglaba. Kumpurme no anya abrant adda isong. Mabiit laeng, Mang Iping. Tesi, yawatan man ni tatam nga Iping itigat-gatangan na. Wananti. Nay, damit gayam napinta sa balasang akadwam dito istor mo Loida. Kapin-anom ka de? Kaanakak, Mang Iping. Awan pa'y trabaho na. Iso nga inayabak pa'y la dito'y. Tapno at dakad ka duha. At to yung tigat katangan nyo, Tata. Agyaman na ka, Deng. Ay, tinapay man pa'y kin Diyos. Taag merinda ak man pa'y. Agis tambayak man pa'y dito sangot istorya. Anya tinapay, Mang Iping. Kumpormin Noon niya tiyawat ni ading lapsat akanakam. Ay, Loida, ang mga no aglutukan. Panagluluton kay, ingkagluton, tamalibin. Ha? Sana balay, tadato'y ka na kam aglako dito'y. Nakaluto ako na. Masapsapa ak ngamin nga aglutluto. Nay, di mo pa insirik na gijay linabaam. Ay kalablabak laeng dagita. Nabasada pa'y, iso nga uray jak isarakan, Mang Iping. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. At napagatang mo manang, mapanak ijay store. Ay, gumatang ka man nga ron iti kape kan mantika. Wan, nga medyo mabayaganak ka, tagis tambayak biti jay. Makadlawag kan ka kabagays. Kanayo na matan ti mapandita istaw. Anyat kagagaraam dita. Kras ko, jay kaanakan ni Loida. Jay napintas ngagnagan ititisi. Aday ta ka manon. Mahilig ka iti ubeng kan napintas ka lakayang kan. Di pa ila jay ikit na ti kurso na daam. Ni Mariloida. Makasasawa na jay ka. Takanayon na nga ibagakan niya kakayat na ti makiasawa.
Iso na lang ang tawan ka no maagaram kang kwana. Agpada kayo, anabaakan, isong agbagay kayo. Oray, pa'y nga tayo sunti na bat-bate a babae dito yung lubong. Jak tulat tarman ni Loida. Ay nagloko kan? Nagsasao ka kung namala na sino ka katairan kan kabaknangan nun. Oray kumano ka ububingam. Kaya't kung marunong ti makaputot. Iso ang mga sawa akta kaya't ko tagpadaw. Kanaimbag no kaya tanda kadagitang ararmam. Ay na, pakita akla tinapuskul apita kayda. Mainlabdan kanyak barang. Anyat gatanga, Mang Iping. Kwa. Agmay-may sakan sa ita. Aglablaba jay ka anak ka. Addan ita balay. Ay, inkasublatan nga aglaba. Ta iso ti pagbantayan dito istor mo, Loida. Bado na mutla dagitay lablabaan na. Iso abay ak nga iso ti aglaba, Mang Iping. Ay, mabayag nga ta amalpas. Mabiit. Apay aya. Ha? Ay, kwa. Awan? Kaya't ko na makita. Kinada ko maibagakin ko, ana. Ay katag merienda ka pay Pangururayam ijay ka anak ka, Mang Iping. Anyat kayat mo a merienda. Ilibre ka. Ha? Sigurado ka? Sapay medyo mabisilak. Wan, ala, ito dumti kayat mo a merienda. Ta ilibre ka, Mang Iping. Oran niya di taloy ta. Kumpulmain. No kayat mo akat ilibre ka pay iti sabon, mantika, asukar, gatas, kape kandilata. Ha? Ay, isaning. Kababain. Ay na, apay nga agbain-bain ka. Kat awan mo't sabsabali. Ala, agmerienda kan. Tabal ko tak dagiti ipadawat ko kan ka, Mang Iping. Makitam, talaga crush na ka ni Loida. Nagadutintad na kan ka. Oray, pahingatan itad naming kanyak di kargat istor na. Jak tulat na masursuro kaya tayong. Ay grabe ka mat, Iping. Laklakayan kan ngagpili-pili pa lang. Di ka na kanina ti kursunata. May mayat dyan, Tina. Ta sigurado akayatin na ka. Imposible akayatin na ka, jay ka anakan na. Ubing kan na pintas day jay. Sana kaskan ka ti type na. Tayo ubing kan gwapaw ti kayat na. Basta jak mapukawan ni tinamnama. Ituloy ko ti agarim kinitisi. Anti, adda mananday dya ala kay Iping. Da kayo man ti mangsangugan ko na. Wano saan pagawidan yun. Ibagayo nga awanak. Apay, talagang awan namnaman akin ka kaanakan. Awan na pulos, anti. Pagan ano kumamangay. Kat bastida mo na, tapno sardengan na ka nasarsarungkaran. Imbagak mga awan naman na kanyak. Sumapol ko man iti sa baling arman na. Ng dagulit mo't. Agpasyar mo ilat, tanti. Mala nga rood. Sige, tasyak ti makaamukan ko na. Sangwag ni Mang Iping. Di ka na kam kumati kahit ko makasarita, Loida. Awan mood na makisarita kan ka, Mang Iping. Imbaganan sabot kan nga awan namnamam kan ko na. Sana ya. Wain, ngam amangan mo agpakpakipot lain. Ay saan? Amok nga minti type jay ka anak ka, Mang Iping. Iso adi mo ipilit ti bagim kan ko na. No talaga adi na ka kaya. Ha? Adumot dita ti mabalin mo apang ibawingan itiriknam. Saan nga min adagitay ubing ti armom Dagitay addan edad na. Tapno sigurado nga aklonan da ka. Eh? Kasano ang makaputot ang ngayon? Bakit kasawag? Kat mangampun ka. Manjak, alang araw tagawit ako. Agkapi ka pa'y Iping. Wano, Diyos ti kayat mo. Yaramidan ka iti fruit juice. Kayat mo. Saan eh? Nabsugak? Sige, mapana ko. Nun to pa'y makasawa ka, nagpili-pili ka kabagis. Sana ka mapukawan iti namnama ka bagais. At sa pulaklat tayo ti ubing armag. Imposible nga awan mapasungbat ko. Lakay kan. Kunam kam kamatam ti panawan. Ngamda kita sana mangayat kan katar armam ngamin. Niloy da ngaminan ata sure ball da kaya naka. Manjak, awan riknak kan ko ana.
Bakit hindi, Jay? Saan ang laganak? Papanan nyo, auntie. Mapanak man ijay balay dananam alori. Inakla istorya kan kwa na. Agbantay ka dito istorwan. Ha? Rumor kayo kasta ti suutyo? Manya kumatmadi dito isuot ko. Napudot nga ron ti panawan. Isu nga ag short pan mat da tao. Apay, da kayo lang nga ubing ti adda karbangan na nga ag short pan. Uwan angam naging pismata short pan nyo, auntie. Agsarsaragasag mo. Bay-bay aham. Saan da mo tamaala? Mala, mapanakon. Ayan tayin supot ko abalon ko ngay. Meriendaan mi ijay nga agis istorya. No kas pangariganta, aklonan ka, sure ka nga hanak nga pagtrabahoan. Huwag nga ron, Lala. Basta pumanaw kan dito inuman na pagtrabahoam. Agawid ta ni balay. Maitad mo nga ta amin nga kailangak. Weng, at dapat pensyon ko. Sige nga Rud, aklonan kan, epiyang. Manang Luray, adda kadwak asimbang bike. Manang, ayan mo. Ada kami dito'y kusina kan ni Loida. Umay ka dito yan. My ka, darling. Manang, amok tinubyak. Nilala. Naimbag nga orasyon, nana. Ay kastamay. Mala, atugaw kayo, tag merienda kayo. Sige, patuloy ko man ang lori. Inton maminsan manan. Anyat ginagara na dyan babae dito yung balay, Manang. Nawan, imay lanak istorya amat Manang, asawa ko nilala. Agdin na kami. Ang naitin dito yung balay. Di kay agkasar aya. So marunong to, Manang. Planuan mi pa na yung bag. This drama is owned by Jenna Elmwood the Drama. Kaya't ko dato'y nga sapatos, ipil. Manungay day talala. Nalaka lang mat kay di. 4,000 lang. Ha? Kitala. Ipadas mo no umanayin gatangin ta. Impadas ko na tatay kat eksakto nga perperme. Kan gumatang ka man iti jacket ko. Daan nga min jacket ko. Kan bag ko ma. Ay, kukwa. Ay, sagmamanungay ta kita. Amangan no awan agbate akwartata no isaping ta amin. Kunam, itad mo amin nga masapul ko. Kunam, amin nga dawatak, i-provide mo. Ha? Ay, sige nga, Rod. Hala, ingkamang kita iti jacket kin bag mo. Pangusaram iti kwarta, ipeng. Apay naibusan tayo pensyon mo. Naibos na Rodan, Manang. Kasano di may boss? Kung magpensyon ka, diretso maadago si Jemol. Nagningi na dagiti gamgamit Jenubiam. Ay, nga, Rod. Mabiit ang maibos ti kwartak no kadwak ni Lala. Apaan nak may tnudyak maitod ti kayat na. Kaya ta sa wanday ta, kwarta laeng, ti kinayat na ken ka. Sinaam ki din. Kunam melan na sino abak nang nagkawkaways. Pati dagiti bag na nagngingi na brand. Isumit ngamin ti kayat na, Manang. Alan pautakan na ko, tarumar kami. Ayaw ang kwartak. Rumwar kayaw, kat ingkay managastusan. Income lamangan iti ruar, Manang. Nawang kwartak. Agluto kayo dito'y balay, tayo sa kanan niyo. Pasensya kan, Lala. Awan mo't kwarta ni Manang ko. Awan usarin ta arumwar. Anya matdatan nga, kundi kari ka kanya nga, hamamat gayam nga matongtong pal. Pasensya kan. Urayan ta ti panagpensyon ko malin sa tarumwar. Manjakun, madikun. Ha? Mabayag nga urayan data. Agawidak pa nga ro data, umayak to, nagpensyon ka. At damadmadlaw ko kada kayo, ante. Sumiksiksi kayo. Umubing kayo, pay. Ha? Aya, thank you, Tesi ka, anakan. At danobyan ni Tata Iping. Ngam papintas kayo pa'y lapapintas, anti.
Ha, apay, dakas ay. Urayan nyo kadilata nga arman na kayo? Nga ure adan nobya na, ante? Ay, hagtal na ka man. Saan atila ibagbagam, Desi? Apay na uli magkakabagays. Kasla na nagtipang panunutam. Ay, nilala manang. Dumaw dawat iti 20 mil. Nga maidiawan na itid ko. Sininaan na kon. Aniya? Ay, anya nga, di husto jay kunak. Ajay pensyon mo lang, di kinayat na. Ay, talagang sa anak ka para iti ubing abalasang manang. Pangbakitak sa talaga. Kay tagaram kanto pa iti ubeng kan napinta sa balasang. Sanay. Adon din nasayang ang panahon ko kalagita babae. Pati unong ko naibusan. Kaya ngamin katawin nam ti armam at sigurado. Tapno adakad kadwam kasjay. Baybay amon ta anak. Huwag manang. Talagang sa anak ang maparaburan iti anak. Isu ajay adan edad na tarmag. Asino ngay? Niloydan na, takayat ko dahi jay agbalin nga ipag. Sige, nadlaw kong agayat kanyak na dya aloyda. Isu nga armak man langan. Kitno aklunan nak. Ag naida kon ija balay na. Tatulungak nga aglako ija istor na. Ah, Isu nga alaya kong dagiti kaus ko dito'y manang. Tadiritso bakwit na ito yan. Tamo ko aklunan na kadagos ni Loida. ay na, subliam ton Alangan nabagbag ka tam tabadom. Wen, tapno mamaminsan ti bandog manang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Iping, si kamat gayam. Apay, anyat masapul mo. Awanan ti ka anakat. Nabayagan anagawid ijay lugar da. San aday ka anakam ti gagarak, Loida? Sika, Anya, ni apay. I love you, Loida. Kitno aklunan nak. Ag naida kong dito'y balay mo. Inala kong dagiti kaus ko dya balay. Ala, apay nga itaka lang nga agaram, Iping. Awanan naladaw kan. Adan afam ko. Ha? Sumangpot inton bigat ni Alexander. Iso amadama ti panagdalos ko. Sabdak ijay airport inton bigat. Oh my God, kuyogan na? Ha? Ay, sanin. Kano pa nga daafam mo? Nabayagan Manipod adin sangpot mo anobyam. Simali akon iti dating site. Kat kasi na, nakasara kak iti nasingpot. Kan gwapo nga afam ko. Ha? Kastaya? Alang Good luck, Loida. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Di ka mapukawan itinamnama. Adupay ti mabalin mong arman dito lugar tayaw. Adupay dagiti nabaakan na babakit kan balaw. Mangpili kan kadakwada. Sanay. Babakit mo't unay dagidayag. Nasurok samot at 70 ti taw-tawin dan. Katapno at dalakad kadwam mo't akas jay. Oh, bayamo na ta kung companionship dita. Agtara kayo naklahangan ni ta adwadingwan. Ta isudan ta agbalin akad kadwak. Gimatangak nga rod iti kalding baboy pato kanda dumapay kat isudan tinang ibukbukak iti atensyon ko. Lumakayak matan kat sumalugan ti pigsa. Ngam kaasi na jak agsaksakit. Nasalun atak latata kanayon ti panag-ehersisyo. Alakastan ti gayem mo iping. Ala gagayam di tanti nagpatingkaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama ito gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. And iti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras yu amin. Manipod ka ni Kapsat Alea, saan napod no nagantintay drama? Nga, makablawa mampay, Da Jesus Bondok, dita Palimbo Proper, Kamiling Tarlac, Nelly Dancel, dita Santa Maria, Pangasinan, Nelly Dancel, dita Santa Maria, Pangasinan, Ken Joyce San Agustin Tamayo, iti Hong Kong, from Apari. Kastimanti ko na ni Kapsat Alea. Dear manang biyanang, siyak kan tigayam ko ti pagtarayan ti istorya.
Ada ngamin nasingad agayam ko. Ngami din nagtrabaho iti syudad kat idinagawin si mabali ti ugali na. Rogyak man nga rud ti agsalaysay. Hello, Mami! Ah, nay, sika maghayam rin na anak ko. Ay na, kinalaat nak. Di mo maimpakpakaam mo ti panagawid mo. Una, tarantak ka talaga timang kilaat kada kayo. Mala, tulungan dak man amang isirrak dito'y maletak, Mami. Sige, nga muna yan tawag mo kanyak. Mami nga. Para laan ka dagitibak ng dayta, mami. Ay na, Mami. Irwam yun ti maawagan iti Mami. Ta iti mabiit. Makamanugang kayton iti rich man. Apay, bimaknangan ayan ni Sauro Anubium. Anya asaw, awanan dayjay. Nabayagan asininaak. Tawan na pintas a future ko kankwana. Anyamot dayjay ngay. Hay, lawlawan ko anak kinubyo kankwana idi. Awan na pintas a masakbayak kankwana. Tapadamat a marigrigan. Kasino nga rin tinubium itangay? Ni James, maam-am mo yun to. Busy pa'y ngamin ita, iso adyak na ikuyog a nagawid. Adda ka ba ilan da iti biyag, nanang? Agduduma ti negosyo di boyfriend ko. O, kas makita yung matdagito'y borloloy ko. Inted na amin dagito'y. Na, nagadumang agpaiso ti alahas mo na nakaw. Kitain nyo da ito'y ramay ko, napuno iti sing-sing. O, agsinumbangir pa iti pulseras ko. Kan kitain nyo da ito'y kwintas ko, ay na, nagpipintasan ka di. Unay mo't daytan. Ay, nagadumot a kwintas mo. Apay, di ka madagsanan dita. Nagado tinakabitin di tatangad mo. Saan? Mayatupay? Nalagan laeng mo? Kanuray talapayag mo. Napuno mo't ni Taritos. Talagaan ni nayunak ti tabang to'y lapayag ko. Tapno adda pangikabilak itinagado nga aritos ko, Mami. Apay ngaya kasta. May maya lang tay sigod nga itsuram. Tay simple ka laang, tamay maya takitaan. Ay na, saanin nga uso ti simple-simple ita, Mami. Ay, ada kwartayo? Ikan kayo? Ada kwarta maya. Siyempre, anyat serbi na ang match money tinobyok no awan kwarta. Aha. O, adoy, 2,000. Inkay makityenda iti sidaan tayo. Beef steak ti kayat ko ang sidaan, ha? Yak kayatan dagiti impangat, kas kada dinengdeng dita. Beef steak ken bulalo, tilutuin nyo, Mami. Ala, si Mangpet ka matgaya man rin Ay, kumusta nga Ala, pimintas ka Ay, thank you, Aliyah. Mayatlat na, Madlaw nga inspirado ka Blooming ka nga min. Gagangay na ati adda inspirasyon na. Ada nobyo mo na niya. Win, Aliyah, negosyante dyan, nobyo. Ha? Kasta aya. Akat makiasawa ka nga Ruden? Una, agkasar kami ton iti kabiitan na panawan. Kita mo, EJ Beach ti pagkasaran minto. Wow! Nagmayat mo Rina. Ay na, excited ako na. Nakarkaro kanyak tasyak ti bride. Kung na jay nobyo, uray nangina ka no ti bayad, basta maparagsak na. Ay, nagmayat mo Makapaapal ka Rina. Siguro bak ng tinubyom. Ay sana pa nagpalastog. Adda mabalinda iti biyag. Ado ti negosyo da. Kan adda pulida foreigner. Foreigner ti lolo na. Aya, kat kaano nga ruti kasaryo ngay? No saan nga itaabulan? Intun sumaro no abulan, Aliyah. Kat itapay lang kat kablawan kan Rina. Naragsakak para kan ka, friend. Akluran ako ng Aliyah. Tabayag madbasitan nga agar-armakan ka. Kan napanagnakamot siguro ti kinapudnokken ka. Tatalaga di ka sinardengan nga inaram. Nga uray na bayagan nga agar-armakan ka. Ay, kasladyak pa'y lang amin nakasagana makiinay at Bert. Ang mga no aklunan ka kat asawa adagos titong palnan. Jak pa'y kayat. Kat planuan ta na yung bagdaytaan. Saan mo ta basta-basta? Pagsaritaan tanto na impag. No di mo pa'y kayat, di ka mabali na pilitan. Basta aklunan na kuman. Kita ang manjagayim mo. At dan nobyo na.
Iso nga aklunan nakmatan. Ala adamot kit dirik naken ka, Bert. Linlinayak lang na imbag dirik nak tanarigat agdarasudos. Hanggang ala, aklunan kan, Bert. Ay na, agyaman na ka na yan. Oh, pinaragsak na kiti kas taunay. Mabaling ko ka din agkanti da kulap mo. Kas pagyaman ko iti panangaklon mong kanyak. Ha? O, kamat. Adto ti dakulap ko, Bert. Wah, agyaman na ka na yan. Ay, ayatan ka. Ay, ayatan kamat, Bert. Nay, adda ka mo't gayam, Rina. Kano pa yasimbang put ka? Ay, iti na minsan nakalman, Auntie Openg. Ay, Pimintas ka mo't. Pimo daw ka. Thank you, Auntie. Ay, wan. Nang yugak iti daing. Tanaglako kami manen kat adumot tinasobra. Adtoy. Ay, di ka mo't agsidsida iti kasta, Auntie. Ha? Apay, adda allergem. Ninanang mukit kayat na daytoy. Magustuhan na nga minti timpla to'y daing aramidan mi. Di na kayatin, Auntie. Tadi na mangalngal. Nakulbot kan mo. Saan mo't crunchin to, pay? Dagitay naluk ng langan ti sidsidaw ni nanang ko, Auntie. Dagitay naanger abulalo, kasjay. Anya, kat, di yung arod kayat to'y daing. Saanan, Auntie? Itid mulat sa balin, wano saan, ilakom, ta isupay ti paglakwam. Ay kat alangarod Ipadawat ko lang di ta kaaruba no diyo kayat. Nay, apay ngagbakbakwar ka rin, Masikugak, nanang. Anya, kat amo dyan nobyo maamasikog ka? Saan pa'y nanang? Awagak pa'y lano madamdama. Takasangsangpat ko ngamin anaggapoy ti doktor. Alak, ibagam adagos kan ko, tapno maidaras ti panagkasaryaw. Di yun itamtan pa'y anak ko. Kuna ni nanang nga idaras ta kano ti panagkasarta, tani masikugak kun, James, honey. Wan, honey, di ka madunagan. Apa man malpas ko ti pakakumikumak. Asikaswentan ti panagkasarta. Kaano nga rod? Kaya nga tain ton umay abulan. Sige, ikarigatan ta, Rina. Di ka pa lang arod umay dito syudad. Taagin na ka. Aywanam ti sigug mo. Uy, honey. Kaano nga yung agawid ka dito, eh? By next week siguro, honey. Lepasak lang dagiti trabaho. Okay nga, Rod, honey. Urayot tiyo umay mo. Kaya't nakaama-ama mo ni nanang. Wen, basta urayom ti panagawid ko. Aywan, mangipatulod akto no madamdamay ti kwartam. Oy, thank you, honey. O sige nga, Rudan. Taadda pa aramidag. Bye! Bye, honey. Umayak man, Alea. Ni, Rina, sika magayam. Umayak man maki-istorya. Tamaburing akmat ijay balay. Ay kasumra ka, umay ka. Dito yakon balkon ta naparpariir. Napudot di taunag. Ni, awan samot electric fan niyo. Ay, adamat, Rina. Iso na lang ta medyo agsala-salan. Gapo iti kinadaanan. Ay, sumapor ka ngamin itibak na nga agbalin ang nobyom, Tapno makatulong kada kayo. Kitaan nak, pinawitan nak man ng ginobyo. Gimatangak iti ado nga electric fan. Inikak amin asuli di balay, tanapudot ti panawunitan. Ha? No makinobyo ka, pilyam tay adda mabalin na iti biyag. Ay, kasanungay kat padamit la mamirmiraot di naklon ko, Rina. Ay, lukas na, adda nobyong? Asino nga eh? Ni Bert akalugaran ta. Anya! Ay no, di ka lang nagpilimutin iti paki-boyfriend am. Anya nga tinapintas amasakbayam kan kuana. Kat padamat nga awanan. Ay na, sayang ti kinapintas mo nukas kan kuana ti pagtinagam. Ay, sana bali ta nasingput kan nagagat ni Bert. Anum ta singput kas kadagagat no awan met kwartana. Ay awan serbina, Alea. No siyak, jak kalikaguman tibak ng anobyo, Rina. Basta naragsakak, kan agkinawatan kami, kontento akon.
Ag tinulong kami tong agtrabaho para iti masakbayan ti buklan min to a pamilya. Ay, iso nga ado, tinakurapay dito'y lubong ket. Taado ti tattao nga awan arapaap na. Ha? Makontento dalatan iti basit nga dakadakwada. Ngam na siya, ay, nangato ti arapaap ko. Ado ti kayat ko agunudan iti biyag. Ket maragsa ka na, tain-inutan ama ipapa ay dagita nga arapaap ko babaan iti nobyo. Wen ang agduma ti panunot ta, Rina. Agduduma ti panunot ti tao. Iso ano anya ti kayat mong aramidan? Makamu ka. Iso ti surutam. Ngam di mon pakibiyangan ti panggandang ti padam a tao, kasjay. Ah? Ay, sige, agawid ako na lay. Ni, nagbihit kan? Agmerienda ta pa'y Ay, saanan? Inak ag merienda ijay ili, tama ka pang panganak iti pizza. Day, papanan nyo nga agnobyo, Aliyah, Bert. In ka man makipurdiya, Nana Openg? Day, mayat ah. Nagmayatan, tagkuy-kuyog kayo pa'y amapan makipurdiya. Kasta ati mayat, agnobyo kayo pa'y laeng, ngam agtintinulong kayo nga agsapol iti kwarta. Wen anana, masapol nga tinulong kami nga agtrabaho, tani. Awan mo na talgad na trabaho mi. Mayat ti kasta balasang ko. Ay wen, agkasarsamot tunjay gayem mo akanak kak intong umay abulan. Wen nga rod nana, isumutlat ibagbagana. Rumbang lang agkasardan atane, masikugan ni Rina. Ay, masikugan ayan nana. Ketuan, apay, di mo pa'y ambo aya. Masikugan. Ngamjak pa'y la nakita jay nobyo na. Di namot ipasyar dito'y lugar tayo. Makumikum sa kanong amin nana, ta negosyante, genobyo na. Anyat ko na tinobyom nga, idinamuan na masikugkan, Rina. Naragsakan siyempre. Di, saan ka nga agsubli iji Manila? Saanan? Di na kon palubusan ni James nga trabaho. Kat matuloy ka dimot lang, di kasaryo yung tunong may abulan? Una, takas namot ti imbaga ni James. Ururayek na rod tiyo umay na, tatulagan min ti kasarmi. Ah, kasta aya. Katsika, kumusta kayo mutan kini Bert? Ada ka di mutan napasamak itinagbatan nyo? Masikukan? Advance la unay mo ti panunot mo, Rina. Urag kuy-kuyog kami kini Bert. Awan pa'y napasama kiti nagbautan mi. Nga ta? Ang amom, idandanagan ka, friend. Anyan tungay ti masakbayam, no iso ti pakiasawaam, kat awan mo't natalgad at trabaho na. Makitang-tangdan mo't la iti kumkumpor mi at trabaho. Ha? Sa bagay, saan pa'y mo't kit di anala daw ti amin, tadi kay pa'y mo't nagkasar, Aleya. At dapay gundaway mo ngagbabawi. Anyan na dya gayem mo. Makapaisip mo na kita nga ibagbagana. Ha? Iti kasta nga imbagbaga ni Rina. Maalam pala ti umisam, Bert. Wala. Alangan mo't nga agpungtuta ka, Leia. Sana. Diyak ugali ti kastahan eh. Amo man niya, nodda negatibo amang managaw. Aramatek dagita akarit. Wano inspirasyon. Tapno magunod ko tarapaap ka. Tapakita akman dagita atat tao. Pasensya ka na. Nung saan nakabak na nga, Leia. Ngamda ito ti may pasigurado kan ka. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno mapapintas ti biyagta. Ikarik mo ta makitinulong akan ka, Bert. Agtinulong tayo tirigat kan ginawa. Ngam ti kayat ko. Agkasarta ko man, Leia. Ha? Ay katadakan ka dayta. Tano siyak, kaya't kumuten no agsimpatan, Bert. Kablaawan ka manin itikalkalpas akasaryo, Aleya. Ang naimbag man, taadda ginastos ni Bert anang ikasarkan ka. Ay, nagtinulungan mi, Rina. Ay, no siya? Saan ang mabalinti kasta? Masapol agastos amin ti lalaki sa bagay, maawatak mo't ket di, ta saan mo't nga rod abak ng ni Bert nga asawa. Wan nga rod, naimbagkan ka at abak ng genobium. Ngam kaano nga iti kasaryo. Napalabas ang timano abulan, ngam di ka pa mo ilan nagkasal. Dakulan ta si kug mo. Mabiitin, Aleya. Super busy pa ngamin at talaga iti negosyo na.
Adda ngamin manen ka barbaro a branch ti negosyo da iti sabali a lugar. Kat isulaang mati mabalin atal kang dagiti dadakkel na. Kasta aya? Ala, sana bale. Tapara mat iti masakbayan yu ti pakakumikuman na Rina. Awan magkat di. Iso akam panteak nga ulay kanayon a maitantan ti kasarmi. Dandani ka naganak nga maging gayta. Di pa'y imay Apolos Genobium dito'y balay. Jak pa'y nakitkita Apolos. Di kay madanagan, taagawid kano dito'y inton kabulana kun. Ta iso timang kadwa kanyak iya ospital no aganaka kun. Naagpayso nga tadaytan. Namin ano nga imbagam nga agawid. Ngam, awan mo natungpal oray maisa. Busy nga rod, apay, di kay makaaw-awat, nanang. Di kay lang makaururay. Di yung mabalin adiktaran Genobio. Taado ti mait-itid na akwarta kanya. Nga iso matipaggat-gatang tayo iti na imas asidaan tayo, nanang. Kamodyanan na. Nailakad tamot langan dagiti papeles ta para abroad, Alea. Bert, ay na, naimbaglakit din ta saan taunay anarigatan. Patse ka mabita maka-flight. Tadda dya kasinsin ko amang tulong katata. Sapay la kumaa. Ay na, agabrod takit di adwa. Kabayatan ti kaawan pa'y ti anak ta niya. Uy, Alea. Katinto nagsikog kan, agsardeng kanto nagtrabaho. Tas yak tulangan ti manggad para iti pamilyata. No kasta, agsaruno kayo nga ag-flight kin nila kayo mo, balasang ko. Wen na naupeng. Umununa ni Bert, sumaruno akmat. Naimbag man, tamay may sa apagilyan ti papananyaw. Wen anana, tada di ipag ko akasinsin nila kay ko anang tulong kada kami. Insapulan na kami iti trabaho itayan na. Iso ngayon lakad mi matadagos na iti papeles mi. Ay na, nagmayaten. Agkuyog kayo manen na mapanagtrabaho. Kasta ti mayat. Agkuykuyog kayo latta iti rigat ken ginawa. Nabulana ng tanak mo nga maging gayta. Awan latta ti presensya dya amana. Busy nga rod, unay kayo matan. Nagdagulit kayo, nanang. Busy la ka na ayunan. Di na la may remedyo matimay sawan no duwang aldaw pa nang kita na iti putot nan. Aglos kami laangan iti anak ko. Tamakarengreng kayo. Mapan kami iti ayan tinobyo. Kumustadan ngay ijay Manila? Paggigyanan da, ijay balay tinobyo na. Wen kanumat. Pagaw-awid nga ron ida takailiw kung dya apukop ng busy kanupay magjenobyo na kabagis. Grabe mo't akinabisi daytan. Idi pa'y laabisi tinobyo ni Rina. Manipod sikog na di anak na, aginggang empas ngay na. Di pa'y pulos nagpakpakita di nobyo na. Ay, wang nga ron Pati takasarda na itantantanon. Awan sama mapasamak akasaran. Adamot siguro kabagis. Talaga siguro asaan dapay amasango. Tangay masikog ka na, Alea. Agawid ka na di Pilipinas. Tas yaklat tantag trabaho. Wen agan-anad ka kanayon dito, Yuan. Wen, bakit? Uray si ka. Agan-anad ka man. Anadam ti agbalintong anak tawan. Wen, lakay. Kat di ka madanagan. Makitinulong aklatakan ka amanggad. Ipamaysam kit di timang taripato itagbalin nga anak ta, Alea. Linak pa kadanagan, tanapig sa kagtrabaho. Siyak tagtrabaho para kada tayo. Basta kaya't katulungan, Bert. Sa anak namin na nairuam nga awan ar-aramidin na. Ag-take out takman, iti masida, balasang ko. Ay, mabit lang na. Anya masida ti kayat yaya. Daitaman dinengdeng kan prito abangaws. Ay, mabit lang na. Ayan tayo anak mo ngay. Asino ti mangaw-awer. Ninanang ko, nana. Kasta aya. Naglawa mo ti pakanan yon dito igid ti kalsada. Nagadaw ti umay mangmangan. Napintas nga min ti lokasyon na. Sabay kumaatag tultuloy akastoy, nana. Wana. Manayunan to pa'y kay diti kustomaryo balasang ko. At to yung tigat-gatangan yun, nana. Magyaman ak,
At to'y matibayad ka. Ay, Wan, kumusta gayam ni Rina? Din sama nagawawi din. Ay, jak amuman. Tamanipod nagpa-Manila. San mo ta na nagawawi da pulos? Nagkasardan iti nobyo na, nana? Saan pa? Busy da ka no? Duan danak da. Ngamdi da pa'y lama panunot nagkasar. Jak manam mo kadagi jay adwa balasang ko. Busy mo, tibagbagada. Mangan kami man, Alea. Ha? Ala! Rina! Long time no see! Kumusta? Kastoy, kasangsangpot mi di kalman. Ala, agtugaw kayo. Ay na, dadakkelan na gitadwa nga anak mo Natiltil da pay ket di, Ha? Takasano, kurang mo ti sustansya ti kankananda. Tagkurkurang kami ket nga ron. Anya? Agkurkurang? Di ka man mangrabak, Rina. Sikaw pa'y mat. Haman, Alea. Apalan ka nga ron, tanapintasan ti biyag mo. Biyagyo, kinibert nga asawam. Di mat, baknang di asawam? Ay, idi ngam ita saanon, tanakabalo dun. Apa yung nakabalod? Kababain man nga ibaga, ngam may mayat matlan no ibagak ti agpaiso. Kunjak amo, akas di ti pagsapulan na idi. Aglakla ko matgayam iti maiparit nga agas di loko. Anya? Inlimod na kanyak dayta. Jak pulos na amamuan, tanalain nga agilimod. Ay, nagkasang. Nagsakit a panunutan. Anakabalo din ti ama dagitoy anak ko, Alea. Ala, kasta aya. Kat iso akanayon na nga itantan ti kasarmi idi. Tadamot gayam pamilyana. Kat tinasakit. Saan la asyak ti kabit na? Adu kami. Anya? Iso nagkasang tinagtungtungpalan ti biyag ko. Ti biyag mi nga agiina, Alea. Nakakaasi kami itan. Iso nga apanan ka, tanapintasan ti biyag yung nga agasawa. Sorry nulinalais kayo iti kalabas. Nang runa di asawam. Tinagtagibasit ko. Ngam ita, isumit gayam tinapintas ti biyagnan. Amok alinamot ko dagidi nga imbagbag ak idi, Alea. Sorry. Ala, lipata mo dayta. Taamin tayo mat kat makaaramid iti bidot. Tinapatag. Ore agkam kamali tayo. Maamiris tayo lata dagiti bidot tayo. Wan, Alea. Mababainak at talaga. Mala, magpili kakit din iti sidaan nyo, tayo dasaran kayon, iti kanan nyo, Rina. Nariknak tinalaw sa panagbabawi ti gayem ko kat na asya na kankwana, iso ada kasapulan na nakasaganak latta amang tulong kankwana. Tauray kas jay tinapasamak iti kalabas gayem ko latta kat si dadanak latta amang saranay kankwana. Nagtultuloy mga ti kinasaya at ti biyag mi nga gasawa kat itaadan talo nga anak mi. Alakastan, ti gayem mo, Alea. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyada! Musical scoring Ailey Palacio. Inyornos parity script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Yosan na pud na nagantin tayo drama. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Naragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Sakbay man ti drama, makablaawa mampay ni Desiree Pada dita Sitio Sagpat, Barangay Maloma, San Felipe, Zambales, Michelle Valdez, Kenny Edgar Suyat Fermil dita Spain. Kastiman ti kunani Capsat Delio, dirma ng biyanang. Nabayaga nagtrabaho kay Job Road, nga may di nagkaaberya ti kumpanya nagtrabaho nagawid akon diti Pilipinas, nakaurnungak ba si titi kwarta kat iso ti nagpuunak iti business ko apa utang. Rogyak man nga rod ti agisalaysay. Nanang, rumara ko. Mapan kakadimanan ag singir iti pautang mo anak ko. O nanang, sa paag ti mapanagsinger, tapno sa anak ang mamaluman. Ala nga rod. Kitaam da kita masingir mo akwarta tapno saan mo amaragrag. Way, nanang. Nakasingir kan sa mananak, anakan. Napuskol man gaminin ti belt bag mo kahit.
At dapat basait, Uncle. Nan, nayunak man nga rod tayo utang ko ken ka kaanakan. Agbayad ka pa'y mo't, Uncle. Di ka pa'y nakabaybayad, Apolos. Di ka pa'y nagtinlag oras sa karibula ko ba? Agbayad akto no maalak di inabak ko. Adda inabak ko itiluto. Ngamjak pa'y naala. Agtala kay man, Uncle. Mangbulataw kay man ako nakaw. Saan man? Adda talaga inabak ko. Balor ti 30,000 pesos na jay. Basit lang, tadyak mo't natumpungan amin ang numero. Kano nga rin nagbayan kayaw? Kat intong maalak ka. Nan, potangan nak, takasapulak ti kwarta kaanakan. Mano ay, Uncle? Uray 5,000 numabalain. 2,000 lang nga. Tadi kay mo't makabaybayad, Uncle. Malagaro, 2,000 latan. Barang makabayad akong iti mabiit. Numaalak dyan na pangabakak. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. No saan ang makabayad, di ka itid nga itid iti kwarta anak ko. Amangan numalugi ka. Yak mo't mapaggadgadan na Uncle Noah. Tagpilit mo't ngamin narang. Kat oray agpilit isuntumot la pagbisbisyo na dagiti utangan na kan ka. Ha? Kastaya? Kunak man no nagbalbaliw na Uncle Sibyo. Kastamot ti amok iday. Ngam sinublian na manan dagiti bisyo na. Babae kan sugal. Nagloko mo ng kulay. Pilitak sa nga ron asingirin no kastagayam. Sayang jay impautang mo no di mo masingir. Sapay nagdakkel agatad. Un nga ron darang. Isuti kadakkelan iti utang. Di pa'y nakabayad, Apulos. Uray 5 gasol la kumahulog na. Awan na lang. Nagkasat na talaga jay ka nakakanya ibag. Nakaurnong idi nagtrabaho jabraw. Kat agpapautang itan. Oray sa arin ngagtrabaho. Tadjay lagsingir ter aramidan dan. Nga maluglugi nga road, taadamot dagitay saan nga agbaybayad. Ne. Pangpangagan naksamad ipag. Kat numapasagidan ka, kat mapaiswan ka, bayaw Sibyo. Si kakanungamin kat ti kadakkelan iti utang. Di kamot kanu nakabaybayad, Apolos. At ngamin paggastusa kita. Eso nga on pailat maibayad ko. Naimbag tulan umaalak te inabak ko. Kasta ka na yun ti ibagbagam. Ngam awan samot inabak mo. Kun kunam laeng, tapno pa utangan na kamanin di anak ko. Saan mo't Si kakit di mo't ipag. Mga sawak nga minon iti mabiit. Kat iso ti ururnungak. Sino mo't nga iti asawaan? Kat tay nobya kamistisa Napintas dayjay. Aguro urnungak nga rod. Tapno daw sarik amang ikasargan ko ana. Naimbag man, taad dapay lang nangayat ken kasibyo. Kat siyempre Uray la kaya kon. Napigsapay la ti karismak ipag. Kunamsa. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Dito iti lugar may Isabel. Probinsya. Ngam adok ti babalay. Patadpay. Sa dino ngay abanda dito tayan titagam. Manipod dito ayan ti balay. Aging gayay poon ti dakkelamangga. Mabalin matan, ha? Apay di mo ilakaw. Ay, saan Tasayang. Naimbag tula atawidan tagbaling nga anak ta. Ha? Makaanak tapay nga ta, ha? Kat siyempre ubing ka pa'y mat. Kan naparagsitak pa'y. Nga uray lakaya kong. Ag naudak nga roden adito'y balay mo. Masatuta kon nga agawin. Kat talaga matakas ta ti plano ta saan. Agdanatan kas agasawa. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nakita mo tay nobya ni uncle mo, anak ko. Nobya? Agdaya nobya na? At damot. Insangpet na nga roden ije balay na. Anya? Taga ano ngay? Diyak mo Napintas mo't babae. Kan kaububingan na. Nay? Naimbag man ta na ngayat kinangkal anapintas kan ubeng? Nga rod. Ngam amangan no binulbulatsing na laday jay. Iso asimurot kan kwa na. Amumatan ti style ni uncle mo. Bulilikong. Kasta ti talent na. Timang bulilikong itipada na atao. Inaktuman singiran ng madamdaman na tapambarak amang kita iti bagbagayo anubya na. May bagmanta na kapasyar kakanakan. Ayun gayam. Iso ni Isabel. Nobya. At damagay man nobya yung angkan. Nagpintas pa'y. Siyempre guwapo akmat nga uray lakaya kon.
Ay, Sabel, honey, iso ni Delio, kana ka. Hello, Delio. Hello, mag, antay. Antay ko taangkel ko mat tinobyaw. Well, rumbang lang awagam iti ante ni Sabel. Tay kasarkon, no makaurno nga. Aywan hanggang. Umayak man nagsingir. Uray agdawn ka kumay ti sangaribaw. Ta uray inton umay alawas man ang tinagduma. Ay na, unay kan Delio. Iranranam mo't yung may agsingsingir. Kat agda to'y nobyak. Kasapulang amin ti kwarta angkel. Iso nga agdawn ka kuma. Uray sangaribulaan. Awan pa'y kwartak Delio. Agbayad akto ka ni, no adda kwartak. Kaano ngay angkel? Inton adda sakto yung may balayon adda kwartak. Ala, agawid kan Delio. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nagadumot gayam ti utang mo, Sebio. Nagkitak di notebook alistaan di ka anak kami tay. Bay-bay aman day ta utang. Tigid di maipapan ka data ti pagsaritaan ta. Saan ada kita utang? Pasig samot nga utang dagiti ginasgastos tay ti kalabas. Pudno ka ding agpenpensyon ka wano saan? Kat agpinpinsunak mo't talaga. Agururno nga ngamin iti pagkasarta. Iso medyo nakautang ha. Kat ayan nga rin ti urnong mo. Kat nakadulin At day di bangko. Kita akman nga rin ti bank book mo wano ATM card mo. At day di wallet ko, nakadulin. Kita akman. Well, madamdaman to. Ala, umay kakit di ta mapantagin dayo ni Jalikod. Napariir ijay ka. Si kagayam ti bagbaga ni Sebio Anubia na balasang ka. Wana na. Da kayo? Asino kayo? Ipagnak ni Sebio. Kabsat na day dinatayon nga asawa. Kasta ka di? Nana, adaman-damagag ka da kayo? Agpaysuaya nga agpenpensyon ni Sebio? Nasurok ka no 20,000 pesos ti pensyon na iti binulan? Ay, iso at ipagdamagam iti day tabalasang ko. Hay, di namat nga ron ibagat agpayso. Las-las tugan nak sa dadya Sebio. Ay, kamamok lang amin nga adugayam ti utang na. Ay, agpenpensyon mo't Ngamtay pensyon ti senior citizen ti pinpensyonan na. Anya? Wah, nagloko mo't ni dadya Sebio? Di kayo madanagan nana Diya kay bagbaga kayo tinakamwak. Tapno saan na kayo aguraan. Uray maamuan na tagpay sumot ti ibagbagak. Malaksid ano inuulbod ngam saan mo nga rod. Ay, kunak nga rod amang ilako ko maitidaga na kapag bayad na iti utang na. Daga? Anyat ilako na nga kat nabayagan nga inlako na jay daga na ditoy. Anya? Kat, to nagtuunan ti balay na saan na ako kuha? Ay na, dagami daytoy. Nakipakpakaasi nga agipatakder iti balay na ditoy. Iso a pinagbigyan mi. Taawan ka nga rod sabsabali. Aniya? Ulbod ka, alaklakayan. Ne, apay kasta ti bagbagam kanyak Sabel. Kunam, nasuro ka 20,000 pesos ti pensyon mo. Ngam saan matgayam? Kunam, dagam ti nagtuunan ti balay mo. Ngam saan matgayam? Ulbod ka. Kuka, nakamom iti day taya. Hay! Saan na masapula mamwam? Ulbod ka, laklakayan. Bayadam, ti panagulbod mo kanya. Ay, pasensya kan Sabel. Sorry no nagulbudak. Ngam bumawi akang ka. Ay! Basta bayadam ti panangulbod mo kanya. Pumanawak mitlangan dito na mabayadan na kon. Ha? Apay kay apanawan nak. Naupayak kan, Sibyo. Ulbod, alaklakayan. Bulilikong! This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Adyat gagaram Delio. Umayak man na nagsingir angkel. At dama siguro maihulog yaw. Hay, awan pa'y akanakan. No kayat mo, ipadawat kung tinubyakin ka. Basta jak agbayad iti utang kon. Anya? Ha? Tila ibagbagayo man angkel. Napintas ni Sabel, kaubingan na pa'y. Apay, nagsina kayo na ya. Saan pa'y? Kanayon mo't lat panagapamin. Iso nga ipadawat kung ka. Basta di naksingiranan. Ha? Wen, kunamon atayawid mo. Delio, intiblaan kay ti kapim. At tuyo, Ha?
Oh, makitam. Asikaswan na ka pa yan. Ala, panawan kayo. Tarumwarak pa. At napapanak. Angkal, tayo hulog yun nga eh. Ay na, awan pa yung arod kwarta. Sige, isira yung tuntoy balay nurumwar kayo. Ha? Napanin? Ala, igo pumunti ka PM Delio. Napuskol man ang data belt bag mo. Siguro, kwarta ti kargana. Ha? Ay, kwa. Ay, kagap-gapok kami ni Jihilay. Napanak nagsingir iti pautang ko. Ay, sana all may pautang. Amom, sinina ako ni uncle mo. Ngamin, ha? Linuko na, inulbudan na. Isa panawa ko ni timabiit. Papapanawan nak ngarudan dito'y balay na. Ngamawan papanak. Ah, Delio, mabalinti umay makiturog ije balayo. Ha? Ay, kwa. Uray, duwala ang arabi Ay, tsakayat dito'y. Naangdod dada dito'y. Nagsina kami kini uncle mo. Ang mga nagkinabil kami no, agapa kami. Isa pumanaw ako. Makiturog ak man ije balayo, please. 2 nights only. Ha? Ay, ala. Sa anak mo't anapaidam ka. Umay kalata saben. Jak mo't malapdan tirik na akong nga gayat kin kasaben. Nagpintas ka ngamin. Ay, ket pagyamanak ano kayat nak. No siya, damo pa'y lapan nakikita kan ka, agkursonada kan kan. Ha? Lukas ta? Kayat nakmay? Kayat kalaunay, Delio. Apay, anya ti kayat asawan da ito'y Delio. Apay nga insangpet mo dito'y balay da jay asabayl. Kat asawa ni uncle mo da jay. Saan na nga asawa, ta saan namot nga inkasar, nanang? Kat, anya ita. Nagsinadaan. Kan okay lang mo't kina uncle, iso nga inaram kon an Isabel. Dinurugan nakpay nga rod ang mga aram kinkwana. Anya, ay nagalas ka ti kasta nga istalyon. Kas kala maibusan iti babae. Ex ni uncle mo, Armand. Nanang, adda ditahan. Agin inayat kamin kin Isabel. Da kami, iti para iti tunggal maysa. Ay, anyalat sa wandag iti taon nga eh. Apay ngamin, aya adag itatat-tao ti pagproblemahan nyo. Bayaan nyo, ano anyat kaya da asawan? Awan bibiyang ko. Ay, jakam mo kada kayo. Welcome to Jen Elmer the Drama. Anyamot ti kastangar aramida mon sibiyaw. Apay adinurugam jay kaanakam amang aram ijay ex mo. No di mon kayat jay nubyam. Saan man atila durugam amang aram? Kahit, apay, basol ko nga rod. Addan na kam di anak mo ipag. At damot kang kuanan no padurugan mo no saan. Saan mo nga ubeng? Masurunak. Sana balay, ta-ex kumatan ni Isabel. Nagsina kami. No adda saan anasaya at amapasamak. Basol mo, sibiyaw. Ne, apay asak ti papasulam nga eh. Di anak mo At damot na kam nan. Awan bibiyang kuditan. Ta-ex kon day di babae. Mangkita kalaangan iti sabali nga armam, Delio. Sinaamon day di asabel. Adayo tirik nakken ko ana. No da kayo ngamisyak. Asidag tirik na kinkwana. Tay ayatagkit nga raw. Maibusan kan aya iti babae, Delio. Nagadumot ti mabalin mo nga armen. Ngam apay aday jaypay. Ni Isabel nga raw, tay ayatag nanang. Apay di kay makawaawat aya. Ha? Da kayo aya ngamin ti mga sawag, tsakmait. Bay-bay andak ka di iti kayat kong aramidan. Amok tar aramidan, nanang. Didak isuraw. Ay, katala makaamu ka nga raw, Delio. O sige nga raw, bye. Sino man ang kinasarita mo ti cellphone mo, Delio? Babae manan? Babae asasawa mo't sabi. Adaya babae katawan mo. Ado! Ado ti textmate mo. Makita ka lang dagitak ko na. Ibusak ti buok da. San man atila at atapay. Customer ko dagijay. Among mo't nagpapautang ti trabaho. Siyempre, masapol nga awagak ida. Ta ipalagip ko dagiti utang da. No kaano ti panagbayad da. Wagas mo kit diday ta. Tapno makachiks ka. Inkakit agaon no nakaluto kan, mangantan.
Saan ako na mabisin? Napukawan, ti ganas ko amangan. Sikalat manganan, babairo! This drama is owned by Jenna Elmer the Drama. Ne, aldaw maggaya man. Ay na, bigat man eh. Ayan tayo cellphone ko. Ayan oras nga tan. Ne, awan mo dito iti cellphone ko. Dito yung matisigot apang ikak sakbay maturog ak. Sabel! Sabel! Ayan mo! Sabel! Apay aya! Umay kagid din tagar mo sartan! Nakaluto akon! Nakita mo tayo cellphone ko? Saan mo? Nangikamaya? Kaya iti sigot apang ikabkabilak ah. Awan mo tan. Ang mga nun nalipatam. Na-misplace mo siguro. Imposible ah. Ijay mo talat ng ikabilak iti rabi eh. Inalam sa amay. Itan niya aga pungala katadamat cellphone ko. Pagkanano kumada cellphone mo? Ay, aburido ak no kastila. Apay nga burido ka? Di mo mawagan na kiti textmate mo? Text me ta sa asawang mo. Dagitay nga rod customer ko dagijay. Kasano pa makabayad da ngay no awan ng kontak ko kalakwada. Mga dakit din! Sa pulam to no madamdam ma. Ta ang mga no natin naglaang wano nalipatam tinang ikabilam. Ne. Ay, Ayan diyagon una cellphone. sino man nandito umawawag delyo? Kung naktupay kang gantakin ka ti cellphone ko. Iyag mo dayta. Amangan mo customer dayta. Ay saan? Jak ito daytoy. Masapo na igamak ti cellphone mo. Tapno saan ka maka-chicks? Anya? This drama is owned by Jenna Elmer the Drama. Nanang, nakita yun ni Sabel. Nay, awan mahit, apay aya. Pimanaw samot ng tilo ko. Awanan dagiti kawas na di kabinet. Bay, ano pimanawan? Nasaya at mata. Sa nababalin. Taigam na ti cellphone ko nanang. At daamin iti kontak ko kadagiti customer ko. Anya, kat jay notebook alistaam ngay, adda? At daan, ngam nakita na tilinaon di listaa. Anya, ay nagloko day jayan. Manibrong samot day di ababae. Awagam di cellphone mo. Imayak na yun tanay. Napukaw ti cellphone ko. Iso adi kay makontak. Ha? Ala, kat no insend kon jay utang ko kan ka. In full ko pa yan. Anya? Nang isandam ngay. Kat nag-text naman. In forward mo jay number apang isenda. Anya? Allah, saan asyak day dyan na? Diyan ang takaw iti cellphone ko day jay. Anya, ay pasensya kan Jakmat amo anapukaw ti cellphone mo. Dinakmat pinakaamuan adagos. Kawanan naibayad kon. Ada screenshot ko iti resibo delyo. Mangilawlawan kayo, angkay? Ha? Ne, apa yan? Agtatakaw mo gayam na dyan, Sabel. Intaray na ti cellphone ko. Kit siningir na amin na napautang ko. Anya? Ne, anyat amok di tangay kat nag-break kamin anabayag. Wala, ngam inreto yung kanya. Ha? Ay na, kanakan. Addan na agam mo. Adamot kin kan ano tutupam mo no saan? Apay no kunak akanam timukat mo, kanam? Awano na, angkal. Nakimusan lagi ti pautang ko. Da kayong tumat. Durog kayo ngamin. Awan mat siguro ti makunam kanya kanak ko. Tabi nagbagaan ka mat. Namin ano nga inupay ka. Ngam pasaray ungtan nak pay ide. Apaan nak, bugkawan nak. Pasensya kayo, nanang. Pakawanan dak. Nakulapan ti panunot ko. Gapoy ti kinapintas da dya babae. Nadlaw ko nga minon, idida mo pa'y laeng. Nga adda sa bali nga ugali day di ababae. Isu nga adayo tiriknak kwa na. Sayang dya kwartak, nanang. Ala, sapay kumatamakembagan day di ababae. Saan abali ta na ipablatter mo mateng? Una nang. Matiliw ko man. Tapos na awanan ti sabali ang mabiktima na. Aklo na ka nagbalina ka maag, kapoy ti kinapintas dayjay a babae. Nagpalilawak, nagdarasudosak, ba nagapagbababawiyak, ngam anyan tanaladawan ti amin.
Nagserbi nga ron nga adal kanyak da dyan na pasama, ket inkarigatak ti bimangon manan. Tawan tinaglabas, santo na tiliw da dyan babae, ket ado kami anang idarum kan kwa tasaan lagaya masyak tinangaramidan na itikas jay. Alakastan, tigayim mo, Delio. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyada! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama tigayim yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kat God bless iti tungkal maysa. Hello kagayam na yung bagong oras iti tunggal maysa. Welcome kayo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Manuela san napudnanagan. Tintay drama ngam sakbay ti amin. Makablawa mampay ni Sibayan Villa Gwen, Joyce Ann Tamayo, ken dagiti taga nga bulan Talugtog Nueva Ecija from Josie Peng. Kasi man ti ko na ni Kabsat Manuela. Dear manang biyanan, nasapa ka na balo kat 5 dagiti anak ko a pinanawan ti asawak kanyak. Nagrigat nga masapul ngagbalinak anatibker para kadagiti anak ko. Rogyak tag salaysay idinabiitak pay ana balo. Manganan milya bakit? Anyat sirsiribom di tatawa ya. Umay kakade, dara sa burlan. Makitam ti makitkita. Ha? Ni ka di Manuela abalo ti bagbagam? Weng, kita ani. Nabiit pay la na balo ngam ni. Sumanor pamatan. Ha? Nene, aywan. Nagkiting di surutpan na. Ngam in fairness, bagbagay naman siya. Napudaw ngamin. Na, Atay ko, apay nga agkatos ka eh. pagpampanta siya, magayam day ta Manuela. Nay, saan mo ta? Abay, dagas ay taga-presyar. Sa bali ti pantasya kan apresyar. Si Kamoy. Ay, di nakpadpadasan Orlan. Ni, kita ani. Adda kain inawag na iti cellphone. Ha? Unag ba isaw? Asino ngay nga tatikain inawag na? At nga tan boyfriend na? Kanya pa'y ngay, lakit di kita ani nakalipstick pa iti napuskol arid. Kan nagpuskol ti pulpus na. Na, nagbiit mo't ang nakailiw-liwagan ngay no addan adagos nobyo na. Sumayad kit di Kabalbalo na pa'y langam gumaratigitin. Di lagbain. Sapay 5 dagiti anak na. Babasit da pa'y mga road. Ay, uray kumano dadakkel dan ta isaw. Sika ngay bakit? Lumabalo ka. Makiasawa kan tupay? Manyaga po. Sa anak mo tagaratigit. Napadas ko, tadasawa na. Iso ahuston, tinaminsan na panakiasawak. Sika ngay. Ha? Ay, depende Depende nga. Basta, it depends upon the situation. Bakit? Napananan ngay. Awang matanda dyan, Manuela. Diyan mo nasiputan tinagturungan nan. Ala, inta manganin. Mabisina kon. Bye-bye amon da dyan, Manuela. Paliiwom tumanin minsan. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Dawag ko agpatpatangtang ka kano agdalos ka naglaba, Manuela. Pudnoya. Sir, agpalaba kayo ayan. Anya, sir. Tata, kung numanong ko ng kadilatan. Nag-retire ako, no? Iso di na ko naawawagan iti, sir. Ha? Nagsaramat nga minan tay laundry apagpalpalabaak. Kan nagabrudon tay ka nakakatangtang danak ngagdalos ka naglaba. Siya kun atat ha. Alaman nga rod, kaano nga dabakan tem? Intun bigat, tata. Ala nga rod, umay kan tunubigat, tas sa anak arumwar. Urayon ka, Manuela. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Naganak mo't gaya kung di ka anak Amelia. Wana, tinalikodan mo dyan nobyo na. Intarayanda. Kit, di single mamwarudon adya ka anakam. Kanya pa'y ngay. Dama nga minamampang na. Uray ka nakakday dyan, ngamjak kaya ti style na. Sa bagay, napintas di ka anakam. Adun tulat tate agaram kinkwana. Ay na, wala tamukon. Sigurado alukwendan tumananday jay, no makinobyo manan. Jay tu mainana, may sama garanggan dyan. Iso titimmawidan dyan anak na. Un nga rod, di mo't laag papapintas tar aramidin da dyan nga ipag mo. Kada lumabas sa kijabalay da, agsarsarming. At dansamang lalaki na. Kasta mga rod tatap ko lakay. Ngamjak lagtag tagaray tawang maibidensyak. Angam no makaala kiti ebidensya ay,
Sigurado asinaan di kabsat ko dayjay. Ha? Bakit? Kita ang lumabas. Ah, ni Manuela manen. Ay na, nagpapintas manen. Ay sigurado lakay. Adda manen ka dayta. Lakit dia. Kita mo titsura na. Naka-shoulder bag. Nakasanglas ka, naka-skirt. Ampang at talaga dayta abalo. Makaas-asawa mga tanay so akasta. Di lamasyan kada kita anak na. Nagbabasit na bailaan. Ngamjay kat lalaki into na renan. Ay, huwag nga ruda. Di lagbain. Ipadlaw na lang unay akailiw naman ang timadaan ni ti asawa. This drama is owned by Jenna Elmoy the Drama. Nay, papanam JJ. Mapanak ija istor, Tata Orlan. Inap gumatang iti sardinas asidaan mi. Apay, awan insang pud jay inayo asidaan niyo. Saan pa'y nga minasimang put? Maladaw ka nung agawid. Ha? Asos, napnapanan na ngay. Apay alaman-laman. Asino ayat ikinasinarak na itay? Napan nagtrabaho, Tata. Oho, kun kuna naladay jay. Ngam addalakid di kinasinarak na. Ay sos, addanton maikadwa tatang nyo, JJ. Ha? Ay, bantayan nyo jay na ayaw. Tanay, amangan numakatumpong iti lalaki amang parigat to kada kayo. Sapay nagbabasit pa'y dagi dya addem. Awan lalaki akasin sinarak ni nanang ko, Tata. Adda, dinala ibagbaga kada kayo. Ilimlimod na, JJ. Ibagam ija inam, tasaanin ang makiasawa. Kabalbalo na pa'y lang ang makisinsinnarakid din iti lalaki. Kaasi kayo lang ang anak na nukasta. Asino tinangibagang adda lalaki akasinsin narak ko? Ni Tata Orlan, nanang. Amangan kanuno makatumpong ka iti lalaki amang ulpit to kada kami nga anak mo. Naglukumot day di at taon. Agar aramid iti istorya. Trabaho ti papapanak. Saan alalaki? Wano anya pa'y dita? Imbagak anapan kayo nagtrabaho ngam saan amamati ni Tata Orlan. Kuna na nga ilimlimod mo kano ti makisinarak iti boyfriend mo. Saan nga agpaiso day ta anak ko? Di mo patpat yan day jay nga Orlan. This drama is owned by Jenna Elmoy the Drama. Saan kumamot akas jay ti ibagbagam ijay anak ko Orlan? Tawan mo't kinapudno dagitang at atapon nyo kanya. No daramid mo, talaga amagasangan ka, Manuela. Sa anak amagasangan, jay anak ko ti pampanunutok. Amom nga ubing day jay. Nalaka amamati iti anyaman ama ibagakan kwa na. Awan bibiyang ko. Saan man asyak ti sungat-sungatam sika, Manuela? Apay, anyat ibagbaga dayta babae lakay. Umay nakatsungsungatan ay. Agpakalinis la unay ngamin. Awan karbo nga mamang sungat-sungat kada kami si Kan Manuela ha. Taadayo nga imon una kami alumugar iti dayta barangay ngam sika. Imay kala nakikaruba kada kami dito ngam kastakan. Wen ngam dagami mo't tinakapatakdaran ti balay mi. Taginatang mi ka nga ruday jay. Wen, ngam basit la jay lote nagatang yo. Imanay la nagipatakdaran yo ti basit abalayo. Ngam da kami nalawa ti dagami ditoy. Iso a teritoryo mi dito banda. Da kami ti may sa akalawaan iti daga ditoy. Ala, pumanaw kan. Numakangag kay ti saritawan karbo nga mamang sungat-sungat kada kami. Taamin tayo at the freedom ng agsaw iti kaya tayo nga ibaga. Nawatang! Oh, adti tatangtan mo nagdalos kan naglaba, Manuela. Kan alam da gito'y nakabag ngayon sa ganak. Tapara kada kayong agiina. Ni, anya dagito'y tata. Bagas kan groceries. Diyak mo lang maibos na kita. Isu ayawid mo. Anya? Ala, nakababainan tata Arman. Idi na minsan badbado ti indad mo kada kami. Ita, makan. Maasyanak iti sitwasyon nyo nga agiina. Isu akayat kayo atulungan, Manuela. Ay na, nagsaya at kayo at talag at ata. Agyaman unay kada kayo. Awanan yaman na. Ala, mabit lang, tailugan ko na kita. Taitulod kan. Tanadagsan da kita yawid mo. Ha? Ala, saanan? Ag-tricycle akong tata. Basta itulod kan. Uray taad damot tay ko check. Di ka kumagbabain kanyak, Manuel. Orlan, umay kakadi. Darasama. Apa ya? Anda ko ko. Darasama, mabitlaan. Apa ya? Kita man
Adda nang itulod ka ni Manuela nakakutsi. Kita man niya. Asos, anya ngay, di husto dya atap ta, nga the boyfriend na. Ah, agure ka. Mabigbig ko day ta alakay. Taymot pensyonado iti kabangibang a barangay day ta. Ni Tata Arman. Ha? Ay, wait. Isumot lagpaisaw. No kasta? Iso, ti pakisinsin na rakad na ita Manuela. Iso tinobyo na. Kwen Ay, nalaing mo na itababayan niya. Pinili na tayo pensyonado. Amo ka, kwarta lang ti kinayat na di talakay. Katanya pa ngay. Kasta talaga. Nakasapo lang itimang biyag kadagiti limang anak na. Di lagbain. Kabalbalo na pay lang, adan-adagos ng isukatan na itinatayan nga asawa na. Un nga rod nalaing mo't day ta babae. Rupat kwarta. Manuela, ka pa agmerienda. Nay, apay kag sangsangit ka. Ay, ay ayak lang amin ti bagik tata. Tapay nga kastoy daktidad duma ka lugar. Ha? Apay? Adda ngamin nangag ko apang madakas dagiti ka arubak kanyak tata. Ha? Apay? Anya day ta? Ibagbagada nga da relasyon tata. Anya? Iso apanag ko na maudin da ito'y ayumay ko dito'y balayo, sir. Diyak ngamin kaya't mairaman kayo amasarsarita iti awan mat kinapod na. Ay na, Manuela, di ka pa apektar ka dagita tao. Apal dala day takin ka. Bay-bay am idano kas tati kayat dang aramidan. Aguma na. No nadalos ti konsensyam. Awan ti rumbeng apakapektaram. Agtrabaho ka lata para kadagitan anak mo. No siyak, awan problema kanyak. Oray anyat sa asawan ti tao. Lakaya ko. Awan panawin kong kadagita bambanag. Basta ti makunak, agtrabaho ka lata. Bayam da kita at tao. Kasta siguro ti talent da. Timang padakis iti padada at tao. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nanang, mapan kayo kano'y jiskwilaan mi. Tanda ibaga ni teacher mi. Ne, anya ti baga na aya. Di na pala imbagak ng kamot. Jack mo, nanang. Ay, Jack masango. Ni tatang mo ano masango na. Anya da jay? Jay maestra ti anak mo Papayaban na ta ka na iskwilaan da. Sikan ti mapan, masadutak. Awan mo't ara-aramidam dito'y balay. Sikan na. Kat uray mo't sika. Awam mo't trabaho ita, tanalpasan ti aramidan nyo abalay. Masaduta ka rumwar. Ingkay baga kinilolam. Ta iso ti mapan iti pagadalan nyo. Ibagam asaan mi amasango. Busy kami kunam boyet. Taanyat pa ka kumikumanda. Makumikum da amang sarsarita iti padada a tao. Ha? Lola? Una yan dagijay adadakkel mo. Awan mo trabaho da. Ngamsyak pa'y lati patudunan damag. Sapay jak makapag na talimtag to'y dua asakak. Ala, wanyag paiso. Apay ngay. Adanakan ko ang naikontra iso akasta. Ibagam kadana ng kantatang mo, ta isuda ti mapan ijay pagadalan niyaw. Ibagam alimtag ti sakak, waan. Wan Lola. Ngano dida kayat? Oray saanan No kasta, adda asawa di nakirelasyonan na nana. Wan milya, katamuyaw, endarum ka no di asawa na di lalakay. Kahit nabalo din na na. Wan ka now. Anya ngay, di husto dya kunakin kamilya. Nadlaw ko ngamin a pamilyado dyan nobyo day dya akalugaran tayo. Na minsan pala nakitak ng nadlaw ko. Wan nga rod. Bili ba ka talaga kan kalakay? Nalaing ka mang kilatis iti may sa tao. Gatuan siyak pa iti kunam. Kat kumusta ngay mo teka bayaw? Asino na ni Manuela? Kasino pa'y kumangay? Wala. Ay na, kasjay isulat ta. Pasaray itulod dela kay anobyo na. Agpaiso aya nga da relasyon da. Kunada mga awan, makaungat kanupay ni Arman.
Takas na tagwarwara sa damag. Oho, isuda ka di. Iliblibak dalaan. Kat no nagpipintas tibado dagiti anak na. Takasano, kanayon nga igatangan nila kay Arman itibado da. Kan uray ni Manuela ko nama. Baro aka na yun tibag na. Pati dagiti bestida na nagpipintas. Gatgatangan laki din nila kay Arman dagijay. Nay, malamang. Agawid kayo tanay. Panagluluto manang. Alaan yun tayo nutang yabagas kan sidaan. Tayong kay agluton, Melia. Orlan! This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Igaadyo ti ag-eskwela anak ko. Ikarigatan kayo apagadalan. Bayan nyo, tanoan ton trabaho nanang. Saan kayon ton amarigatan? Tulungan kayon ton amang paadal kadagiti kakabsat ko. Agyaman na kanak ko. Ngam di mo pa'y panunutan dayta. Tiket di pa nagadal mo ti ipamaysam a panunutan. Aramidak ti amin na kabailak. Tapno mapagadal kayo nga anak ko. Amo, Manuela. Adda na panunot ko awagas. Tapnusan kan amarigatan a makilablaba. Pabulutan ka iti pagpuunam ngag negosyo. Ala, amang ano jak makabayad, sir? Mabayadam man kan saan. O kilaang kanyak. Nakitak no kasanutirigat mo amang bibiyag kadagit anak mo. Kanti may sapay apakasyakan ka. Kasta lang arudon ti sitwasyon mo. Ngam adupay na dagiti mangitadalaskan ka. Iso atulungan ka, Manuela. Kat sapay ko ma, na mapadakkel mo to tirugyam a negosyo. Anya, kaya't mo tag negosyo? Kaya't ko launay asal. Kasta ti arapaap ko. Ngampuunan lang amin ti parikot. O sige, di mon problemahan dayta. Siyak ti makaamo, Manuela. Ngam, anya ngaya business ti kayat mo. Linyak ti agluto, tata. Iso akarinderya ti ipatakder ko. Kat agyaman ak unay iti ado atong lumno, sir. Talaga ang wais day ta babae. Kita man ang nakapatakturan iti karinderya di tasango ti balayda. Kani, nagado ti mapanmangan. Inaldaw ama puno ti karinderya na. Ungarod, adumutin at tinaliksab na itila kay anobyo na anya. Huwag nga rod ah. No siyak, jak lama ito rod pag negosyo ti kwarta na hut-hut ko. Sapay umaya mo ti banglo ti masida dita karinderyana. Makapabisin. Intan sa umutang iti sida unta. Tari, awan pa'y naluto ang masida. Awan mo't ngawin maigatangan iti masida. Ingkala umutang ni Jestor ah. Sana dita. Di mo mo't ipadlo ang ibusan ta iti kwarta ah. Lakay. Nanang, adamanan medalyami nga agkakabsat. Ay, wow! Talaga, anak ko? Ay, kablaawan kayo nga rod, ah? Agyaman kami, nanang. Uray adda wal dagiti kakabsat ko. Nalaing damat gaya mi jeskwelahan. Ala, ano sam dagiti addim no nawulwul da. Saan abale, tainton dumakkel da. Maikaton ti kinawulwul da. Gagangay iti ubing ti kasta anak ko. Kat si kapay latimang tulong kadagiti addim iti assignment dawan. Tani, makumikumak iti karinderya tayo. Uwin, nanang. Di kay madanagan. Anya mo dagiti agrado mo ngay buyit. Pasigmat awasay anaparisan iti itlog. Nanang? Kan apa day tayo? Nagado ti absent mo. Masaduta ka sumrag. Nagrigat mat ngamin ti sursuro day di pagadalan. Kat kasano day ito ngay? Agdubli ka. Isungarot apapayaban na kayo ni Maestrak iti. Takasarita na kayo kano. Tabarang may pasakpay. Ngam di kayo mat ngamin napnapan. Anya? Kasanaw asaan ang mabagsak. Kat baybay anyo ngamin ta anak yaw, Melia. Agmay salang arudan nga anak yaw. Ngam di yu pa'y matutukan mo. Takasanaw. Day talamang sarsarita iti padayo atao ti into na rin yaw. Uray awan ka ninyo. Basta adda maichismis yaw. Ayos laang kada kayaw. Ah, Anya ngay ita. Di agdoble ta anak yaw.
Di yung mga amin tulungan iti leksyon na. Rabang na, isuro yung lakta dito'y balayaw. Di yung iya sa amin iti maestra na. Taaduda nga agkakaadalan. Di na matutukan amin ida. Agsardang ka lang aron nga giskwilan, buyit. Yes, kay kayat ko ananang. Nanang, umadanin ti pa nagturpos ko iti kolehiyo. Wan nga rod anak ko. Ay na, jak mailadawan ti kinaragsak ko. Agyaman nagtadinak pinaay iti arapaap ko para kan ka anak ko. Agyaman akmat kada kayo, nanang. Taureg may sa kayo anang paadal kanyak. Kan kadagiti kakabsat ko. Naipaay mo dagiti masapsapul mi. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Aginggat ka ba ulak? Ikarigatan kayo nga ipaayan iti napintas a masakbayan, anak ko. Inton addan trabaho, nanang. Syaktun ti mangituloy amang bayan iti utang yo kani Tata Arman. Ay na, di mon panunutan day tata nabayada kun. Nabayagan a nabayadak day jay, anak ko. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Sugod kan boy. Sana siya tigar-karitan niyo. Padagas kayo kanya. Addan dagiti agama. Sa dino nga'y tinangkakitaam ka ni Buyet lakay. Ijay Crossing Mangibabay hindi ang anak mo. Ang daman dinanog nan. Sinansingan na pa di balasang agbanbantay di store. Unay mo tikas tang aramid mon Buyet. Day talagpapa na awat araramidam. Di ka pa ilang arod mga asawa. Tadya ito asawaan tag problema kan ka. Wen, mga sawa ko. Danag yun Mga sawa ko ni Timabiit. Indarum da ka na jay anak kiyaw urlan. Ay, kung nga ron nanang. Sa bali man nakalukwan tinaramid nan. Nagtakaw ka no di store. Ay, anyan. Kakaiso na nga anak yaw. Ngam na baybayan yaw. Di yun na isuro ang naimbag ti anak yaw. Kung nga ron nanang. Mamirismitan day tabidot mi. Ay, agsasarunomot to nakalukwan tar aramidan ta anak talakay. Tunggal mabartek, agkabil, agchansing ka nagtakaw. Mangibabay nila diyang anak ta. Katanusan nyo Tadi yumat ngamin insuro ang naimbag ti anak yaw. Ngam saan pa'y analadaw ti amin. Bagbagaan nyo lata. Tapatyak ngagbalbaliw pa'y dayjay. Ay, uwan ananang. Tutukan min da anak mi. Masapula bagbagaan mi. Takababainan ti kasjingar aramidan na. Nagpagraduar ka man gaya man idikal man Manuela. Ha? Ayun. Umay kayon to numanam. Taadda basit pagsasangwan tayo dito'y balay. Ay na, naimbag ka pa ay. Paggraduar ka, paggraduar. Upatan dagiti na paggraduar mong anak mo. Kaasi ti Diyos, Melia. Kantultulungan dagiti talong anak ko para iti tuition dagiti adbida. Ay, makapaapal ka. Di adalon dagiti upat nga anak mo. Madamdama, jay buridak mong tagturpos. Di adal to aminan nga anak mo. Nagsisingpo dapay. Day tati kanayon ko nga ikarkararag idi, Melia. Nga agbalinda ko maanasaya at nga anak. Ay, sorry Nadaman na isawsawang wano madian aramidan mi kan kay tikal labas. Pakawanan da kami kuma. Itala na ika nakititurad nga umayagkid daw iti pasensya kan ka, Manuela. Ay na. Awan kanyak day jayon, Melia. Saan ko nga ugali ti agimula iti sakit tinakam. Iso alipatam daytan. Awan sakit tinakam ko kada kayo, Melia. Ay na, agyaman ak nga rod ano kasta, Manuela. Nagsaya at ka tao. Tauray pinagpadakes da kay ti kalabas. Di da kami indardarom. Kat nagsaya at kalatta kada kami, Manuela.
Pudno ana sakita na kiti damo kadagiti agkakasakit nga ibagbaga dagiti karubak ngam kit di sana ka nagimulay ti sakit tinakam kadakwada. Inaramat ko kit di day takarit tap nagporsigiya ka mangisakad kadagiti anak ko. Kat ita di adal aminan dagiti 5 nga anak ko kat pagyamanak unay ti Diyos an namarswa tadi na kami binaybayan. Alakastan tigayem mo Manuela. Ala gagayam di tanti nagpatingkaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Agyamanak manen kada kayo amin. God bless. Iti tonggal maysa.